Pamiarsa, Pinandita Sanggraha Nusantara sajebag Jabodetabek nglaksanayang Santi Puja sane ngrastitiang mangda pawangunan Pura Parhyangan Agung Buana Raksati Sodong Tigaraksa digelis puput. Parikrama inucap taler kaedin antuk ngaturang dana punia. Kirang langkung satak diri Pinandita Sanggraha Nusantara sajebag Jabodetabek ngamiletin Santi Puja sane ngrastitiang mangda pawangunan Pura Parhyangan Agung Buana Raksati Sodong Tigaraksa digelis puput mangda sida kamargiang upacara ngenteg linggih. Rombongan rauh ring Pura Agung Taman Sari Halim, sawatara galah 8.30 raris kasanggra olih Pinandita Pura irika. Parikrama kalanturang antuk ngaturang Santi Puja. Tetujon mantra Santi Puja ngrastitiang mangda sida ngwetuang kahanan sane santuh pantaraning i manusa, manusa majeng Ida Sang Hyang Widi miwah palemahan, tur kaaptiang sida ngamanggihin karahayuan ring jagate. Risampun puput kalanturang antuk nglaksanayang simakrama pantaraning umat Hindu, raris kamargiang acara tali kasih dana punia khas Santi Puja majeng prawartaka pawangunan pura, mangda pawangunan Pura Parhyangan Agung Buana Raksati Sodong Tigaraksa sida digelis puput. Pawangunan panyengker pagar pura ring galah sane jagi rauh pacang kawangun olih undagi saking Pulo Bali. PSN, Korwil DKI Jakarta, dan Korwil Banten, serta Korda Bekasi, Depok, dan Bogor. Hari ini, para pinandita melaksanakan acara Santi Puja untuk mendoakan kelangsungan pembangunan Parhyangan Agung Buana Raksati agar segera dilaksanakan upacara ngenteg linggih. Kami juga ngaturang suksema yang luar biasa hari ini karena pinandita yang hadir juga memberikan dana punia kepada pembangunan Parhyangan Agung Buana Raksati. Semoga kebaikan pinandita isi mendapatkan karma baik dari Ida Sang Hyang Widi Wasa. Matur suksema atas dukungannya kepada pembangunan Parhyangan Agung Buana Raksati. Kami juga mengajak kepada semeton umat sedharma di mana pun berada untuk bersama-sama memiliki Parhyangan Agung Buana Raksati dan mohon bantuannya agar bisa menyisihkan sedikit rezekinya untuk kelanjutan pembangunan Parhyangan Agung Buana Raksati agar segera kita laksanakan upacara ngenteg linggih. Demikian yang dapat tiang Di Tigaraksa, kami PSN se-Jabodetabek melaksanakan Santi Puja bersama untuk mendoakan kelancaran pembangunan Pura Agung Buana Raksati supaya pembangunan penyengker berjalan dengan lancar dan, apa namanya, semangat panitia pembangunan ini juga termotivasi oleh kehadiran PSN, dan pada hari ini juga kami PSN se-Jabodetabek memberikan punia kepada panitia pembangunan. Punia itu berasal dari kas Santi Puja PSN se-Jabodetabek yang sudah kami kumpulkan dari tahun 2019. Kami hari ini menyerahkan ke panitia pembangunan yang diwakili oleh Ketua Banjar. Mudah-mudahan punia yang diberikan dari kami PSN se-Jabodetabek bisa bermanfaat, bisa membantu pembangunan penyengker Pura Agung, apa namanya, Pura Agung Buana Raksati ini, sehingga cita-cita umat pengempon pura untuk melaksanakan ngenteg linggih bisa terlaksana secepatnya. Selanturnyane, prawartaka pawangunan pacang nglaksanayang acara Malam Dana Pembangunan sane ngunggahang patitis One in Denpasar ring Jakarta. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.